ngithathe ithuba ngibulise kuba umfundisi njalo kunza ukubulisa yena yedwa ngithi mongameli ngibulise kuwe bawuhoyi ngibonga ithuba umfundisi wami lokuma kule ndawo amathuba nje anqabile bawuhoyi ngizothi kuwo wonke umuntu osenkonzweni ngelihle lomfeli nomvukelo wethu uYesu Kristu ngiyalibulisa kakhulu. Umfundisi undithumele kulelizwi lokugqibela apha emnqamlezweni elibhalwe ngokubhalwa nguLuka, umvangeli uLuka u46. Kodwa ngemvume yakho umfundisi ngicela uqala kula vesi ka45 apho ibhalwe ngolhlobo yona lenziwa mnyama ilanga isikhuselo sendawo eyingcwele saqazuka phakathi wadanduluka ngezwi elikhulu wathi bawo esandleni sakho yawunikela umoya wakho. Lilizwi lenkosi masithandaza Thixo vesikhulu nali ilizwi lakho Thixo lizawubeka phakathi kwabantwana bakho Yehova olungileyo yiba uThixo ndibe ngumlomo wakho. Amen. Mfundisi phansi kwalo mnqamlezo ngoku kuthe cwaka kusekho mntu unamdla wayo nayiphi into. Wonke umuntu xa ndijonga imbali mfundisi bakhasele ngoba kushiyeka ama-centurion apha phantsi kwalo mnqamlezo, the soldiers of the Romans. All right. Apha uthe mfundisi ndizothetha nje ngento ezintathu. Ngowuphi lo moya uYesu awunikela kuThixo? Eyesibini, zeziphi ezizandla zithatha lo moya? Okwesithathu nokugqibela, yeyiphi inzuzo thina esizayizuza ngokuba lo moya unikelwe kuThixo? Manithi xa ndizawuqala undilinde kuloo ndawo, lo ngumthandazo. Mama umongameli kubekwa apha isitampu somKristu kuzoqinisekiswa iChristianity uba it's working kule ndawo. Yabona ke uYesu apha emnqamlezweni izinto anqobe ngazo sezilandelayo. Akhange athethe yonke into le, khange aloqe yonke into yalapha emhlabeni. Wabagqiba ngaloo nto uYesu ngoba bebelindele into yokuba xa bemqhuba emnqamlezweni uzawuloqa athethe zonke izinto. Akhange ayenze loo nto. Okwesibini, uYesu akhange ayiluze ifocus lo mnqamlezo. Zenzeka zonke izinto kodwa uYesu wema kwifocus yakhe. Okwesithathu, uYesu uzivolontiye wakule ndawo paradidoma. Voluntarily uYesu uzizele apha. Yile nto ekwazileyo uma angakhange anyakaze. These are the signs of paradidomai. Voluntarily. Asenze kanje siye kulo moya uYesu awunikelayo. uYesu awunikelayo. uYesu akanikeli moya nje lo mnqamlezo. Ngoba kaloku kukhona imimoya yokungavisisani, kukhona ispirit
Thixo. Therefore uYesu akathethi ngalo moya. Akathethi ngalo moya. Ophina lo moya uYesu awunikela. Ophina lo moya awunikela uYesu. Ndavuthela phezu kwenqanqasi umfula uJordane ulapho umbhaptiza omkhulu uJohane umile uyabaphathisa abantu ba yes uyafika uthi uYohane yiza ndikubhaptiza kayizayo yambhaptiza uyehla emanzini kayinyuka emanzini uYesu ladabuka ikhosalo lezulu the barricade that was the bridge between umuntu noThixo. The barricade that was the bridge yokuba singakwazi uyofika kuThixo. Ladabuka ikhosalo kwehla umoya ofana nahobe phansi kwesiphakaphakeni tawuhlaya lo moya mfundisi uthi lo unyana wami uyintanga elikholisiweyo nguwe kodwa ababhali mongameli bayahluka le ndawo yoba lo kunyana wami oyintanga uthi uMarko noLuke lo kunyana wami oyintanga kodwa yena uMatthew uthi wena unyana wami oyintanga. Iza confuse uqimba une contradiction kwa Yesu. No, there's no contradiction. Mark and Luke, they are addressing the world that you must recognize this is my son who I'm pleased with. Ngapha uMatthew uthi no kunyana wami wena unyana wami oyintanga endikhonisiweyo nguye kuthi ukuthi akuhlukanga kum ndinguThixo. Therefore masazi nanko ke lo moya esithetha ngawo uYesu that is given. Is that spirit esithetha ngaso esi uYesu asinikela. Kwathi kwazaliseka imthandazo oba uThixo uyise uThixo unyana uThixo umoya oyingcwele. That's why namhlanje sikwazi uzithandazela singacelanga indoda madoda kuba masise uThixo oba kwadabuka ikhuselo thatho sakwazi uziye uThixo dabuka ikhuselo thatho sakwazi uziye thatho sakwazi uziye wehlile umoya oyingcwele umoya oyingcwele wehlile. The Son was the receiver, the Holy Spirit was the descender, and the Father was the confirmer. That's why we are so tumtata, tumnyusinda, but it's but we are so Satan. Because the command of the Holy Spirit, of the Trinity, is at work. Yasebenza ngokwento kaThixo. Asatani indoda yasemathile ubisisekthixo siyasiye sakela omnye umuntu ngoku ngoba siyakwazi ukuthanda sizithethe Thixo egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. That Holy Spirit that Jesus is giving to his Father God up where you take it. Bakhona nabantu ecaweni. Amen. Lento kwathi sepresident uYesu emlingu uthi usathane emlingu Yesu kwathi ngoba ubuqaqawuli beTrinity uyasebenza akakwazi uLucifer he's always late ezintweni zakhe ngoba before abhaptizo lengazali nguYesu kodwa top baptizo kwahluma ingcwele wathi Yesu yamlinga kanti is already late.
izandla sithethe ngezandla uYesu azinikela kuzo. Mongameli, izandla thina sizazi zilungisa, izandla thina sizazi zikwakulimaza, izandla umsebenzi wezandla mninzi esiwaziyo. Kodwa apho nomnqamlezo there's different hand ekhaziweyo lelawo uba ngaba zeziphi na ezizandla uYesu azinikela kuzo. Ngamandla kaThixo Jesus can calm the storm. By God's hands the storm can come. Ngamandla kaThixo luyehla uqhwithela. Ngoba kaloku ezindaweni esihleli kuzo sihleli ngengxaki ezidinga uba kolunye isandla kuthotywe uqhwithela. Esandla asithethi ngezandla ezithi zakubamba ufaka mdoti kubhidle. Asithethi ngezandla ezithi zakubamba kubune. Asithethi ngezandla ezithi zakubamba kubizwe abancedolomka. Sithethi ngezo zandla. Sithethi ngezo zandla. Asithethi ngezo zandla bazalwane ezigcwalise imoyifontein. Asithethi ngezo zandla ezimahliphihliphi imimoya yabantu. Asithethi ngezo zandla. Oh, katalindimba. Asithethi ngezandla zomntu ophile enyameni. Oh, ezandleni zakho ndawunikela umoya wakho. Ndiyawunikela umoya wakho. Sithetha ngezandla ngomthawatha wathelele enqanaweni kusiza isifukufuku sivele ngaphambili. Bathi mfundisi awukhathali na sitshabalala nje. Ophakama by the power of hand of God wamthomalalisa uqhwithela. Sithetha ngezo zandla, izandla ezathi ngomthawatha bawuthonsa indoda eneqhenqe isizilila kuThixo kuye athi uYesu ibiselimehlo selimehele. Kodwa sekulithuba kamphilise sisolule isandla sakhe wathi kakwam uphile. Sithetha ngezo zandla bazalwane, sithetha ngezo zandla. Lezo zandla apho uthi xa uzinikele kuzo ufile comfort. Lezo zandla apho uzinikele kuzo ungasiva izandla zikabawo wakhe uThixo. Izandla bazalwane eziphatha kulunge. Kulapho Yesu azinikela khona. Ngoku mfundisi into eseleyo kulo mnqamlezo kukuba kuphume umphefumlo. uYesu usajinga beqhubeza. Umphefumlo usekuye awukaphumi. Lo mphefumlo awukaphumi kuYesu ngalomsuku. Ngoku uYesu uyawunikela umphefumlo wakhe ezandleni ezisenisiphazi. Xa unikela uYesu lo mphefumlo kwezizandla kwakho ukwenzeka. Kwakhona mongameli aba babhali omnye uthi emveni koba uYesu umnikele kwaba nesisigalelo. Omnye uthi phambi koba uYesu ewunikele
umphefumulo wakhe kwaba lesiganeko. Kodwa into abangavumelani ngayo apha inye lixesha lokwenzeka. Kodwa isiganeko sokwenzeka bavumelana bobabili ngaso. uYesu xa unikela nomphefumulo lathamuka ikhuselo kwehla ubumnyama wathi bawa esandleni zakho yawunikela umoya wakho. Xa unikela uYesu nomoya wakhe kwathabo babelele bemanzi akhaphuka amangcwaba wanyaka umhlaba kwathuduma izulu kwathi ngoba kwasindana uqoba layo indalo react itself yabonakalisa intomba uhamba indalo. Xa uzawuphuma bafuneka uphume ubaphikisa uba ngabe uYesu wabulawa engqamezweni. Ngoba bonke abantu bebulawa ngumnqamlezo babengasifeli. uYesu unikele umoya wakhe. Abantu babebulawa kulo mnqamlezo babeqala bezawufa banqunyula inyawo baqaphwe inyawo ngesebe ukwenzela into yokuba bafe ngentlungu. Kodwa uYesu akwenzekanga kanjalo kuye. Kube nomahluko kuYesu. Ntoni ke esizuzayo thina ngalo mphefumulo uYesu awunikela? Ntoni na esizuzayo thina njengabakhonzi, njengabantu? Sizuza ukwazi ukuphila ngezwi lodwa. Sizuza bazalwane ukuphila ngoKristu uqobo lwakhe. Sizuza ukwazi ukuthandaza. Yilaa nto sithi abaYesu sakhala siwakwazi izithunywa uThixo ubukhosi ngoba siyakwazi ukuyela kuye ngoKristu Inkosi yethu. Sizawusondela emthandazweni kodwa ke kukho amadoda amabini ahleli kweza ndawo zithethwa ngomphumela. Ithi enye indoda kwenye, hey, ndizawutshata. Ithi enye uzawutshata. Ithi yes. Ithi you are finished. Athi owabo lo mntu uzawutshata naye athi hayi umuntu okholiweyo uhamba ecawa. Athi you are completely finished. Mama usithunzela masithandaze mama.